Мораҡ ауылында ғүмер кисереүсе ҡәҙерле апайыбыҙ, ғәзиздәрҙән ғәзиз әсәйебеҙ Зөһрә Ғәйнулла ҡыҙы Сәйетбатталова 26 февраль көнө алтын ғүмер байрамын 50 йәшлек юбилейын билдәләй. Беҙҙең юбилярыбыҙ алсаҡ йөҙлө, изгелекле, туған йәнле кеше. Бөгөнгө көндә Мораҡ ауылының беренсе һанлы мәктәбендә тырышып эшләп йөрөй. Бер ҡыҙын һәм ике улын матур итеп тәрбиәләй, белем бирергә, был донъяла үҙ юлдарын табыр өсөн бар көсөн һала. Ҡәҙерле әсәй, апай, тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Тап бөгөн 50 йыл элек ата-әсәйең һиңә кешелә була торған иң ҡиммәтле нәмә ғүмер бүләк иткән. Бүләгеңде юҡҡа сарыф итмә, уны бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм ҡыҙыҡлы мажараларға тултырып йәшә. Артабанғы йылдарыңда шатлыҡ, ҡыуаныстар, сағыу хистәр, күркәм байрамдар һәм эргәңдә яҡындарың булһын. Һиңә һаулыҡ, көс, ҡеүәт, имен иртәләр, балаларыңдың, туғандарыңдың ҡәҙер хөрмәтендә йәшәүеңде теләйбеҙ. Һәр ваҡыт йәш, матур һәм дәртле булып ҡал юбилейың менән. Тәбрикләйбеҙ юбилейың менән. 50 йәш ул сәскә саҡ ҡына. Донъя имен, йәнең тыныс булһын, ең һыҙғанып йәшәр саҡ ҡына. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен. Һин булғанда ҡояш нур сәсә. Кәңәшсебеҙ, ҡәҙерлебеҙ булып, йәшә шулай, йәшә йөҙгәсә. Иң изге теләктәр менән ҡустың Руслан, киленең Эльза, һылыуың Анжела, ҡыҙың Зөлфиә, улдарың Ғалим, Алмаз. Хөрмәтле Зөһрә Ғәйнулла ҡыҙы, туғандарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Һеҙгә имен иртәләр, сәләмәтлек, ғаилә бәхете теләп, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Менә тағын синең туған көн, ҡарамай тор әле көҙгөгә. Күҙләремә ҡара, үҙгәрмәде бер ҙә минең ҡараш сиңа әлегә. Туған көнөң белән ҡотлаймын, һәр бер көнгә йәшә сөйөнөп. Җырлы нурлы озын матур ғүмереңне йәшәп үткәр сөйөп сөйөлөп. Туған көнөң белән ҡотлаймын, һәр бер көнгә йәшә сөйөнөп. Җырлы нурлы озын матур ғүмереңне йәшәп үткәр сөйөп сөйөлөп. Үтсен әйҙә ғүмер үтә күрсен, син ҡарама йыллар санына. Ҡара ниндәй матур сихри бу донъялар, соҡлан һәр бер көнөң таңына. Туған көнөң белән ҡотлаймын, һәр бер көнгә йәшә сөйөнөп. Җырлы нурлы озын матур ғүмереңне йәшәп үткәр сөйөп сөйөлөп. Туған көнөң белән ҡотлаймын, һәр бер көнгә йәшә сөйөнөп. Җырлы нурлы озын матур ғүмереңне йәшәп үткәр сөйөп сөйөлөп. Күҙләремә төбәп ҡарашы, ни телисең шуны табарсың. Ҡартайырға ғына бер үк син ашыҡма, ашыҡмашы син